les sapins. On entend l'océan heurter les promontoires. De lunaires clartés blêmissent le ravin, où l'homme perdu, seul, épars, se cherche en vain. Le vent du nord, sonnant dans les frondaisons noires, sur les choses sans forme épand l'effroi divin. Paisible habitant aux lentes destinées, les grands sapins, pleins d'ombre et d'agreste senteur, de leurs sommets aigus couronnent les hauteurs. Leurs branches, sans fléchir, vers le gouffre incliné, tristes, semblent porter d'iniques pesanteurs. Ils n'ont point de ramure ou ni hospitalière. Ils ne sont pas fleuris d'oiseaux et de soleil. Ils ne sentent jamais rire le jour vermeil. Et, peuple enveloppé dans la nuit familière, sur la terre autour d'eux pèse un muet sommeil. La vie, unique bien et part de toutes choses, divine volupté des êtres, don des fleurs, seule source de joie et trésor de douleur, sous leur rigide écorce et cependant close, et répand dans leur corps ses secrètes chaleurs. Ils vivent, dans la brume et la neige et le givre, sous l'assaut coutumier des orageux hivers, leurs veines sourdement animent leur bravère, et suscitent en eux cette gloire de vivre, dont le charme puissant exalte l'univers. Pour la fraîcheur du sol d'où leurs pieds blancs s'élèvent, pour les vents glaciaux, dans les tourbillons sourds, font à peine bouger leurs bras épais et lourds, et pour l'air, leur pâture, avec la vive sève, coule dans tout leur sein d'insensibles amours. En souvenir de l'âge où leurs aïeux antiques, d'un givre séculaire étreint rigidement, respiraient les frimas, seuls sur l'escarpement des glaciers roulaient des îlots granitiques, l'hiver les réjouit dans l'engourdissement. Mais quand l'air tiédira leurs ténèbres profondes, ils ne sentiront pas leur être ranimé, multiplier sa vie au doux soleil de mai, en de divines fleurs d'elles-mêmes fécondes, portant chacune un fruit dans son sein parfumé. Leurs flancs s'épuiseront à former pour les brises ces nuages perdus et de nouveaux encore, en qui s'envoleront leurs esprits, blancs trésors, afin qu'en leur forêt quelques grappes éprises tressaillent sous un grain de la poussière d'or. Ce fut jadis ainsi que la fleur maternelle les conçut au frisson d'un vent mystérieux. C'est ainsi qu'à leur tour, père laborieux, ils livrent largement la brise infidèle, la vie, immortel don des antiques aïeux. Car l'ancêtre premier dont ils sont reçus l'être, pris sur la terre avare, en des âges lointains, une rude nature et de mornes destins, et les sapins, encore semblables à l'ancêtre, éternisent en eux les vieux mondes éteints.